Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Me voilà de nouveau. Aujourd'hui, je vous ai ramené une recette. Donc, c'est le pain fougasse aux olives. إليكم الآن المقادير التالية. عندكم 600 g de farine. عندكم هنايا à peu près 300 g d'olives dénoyautées coupées en rondelles. Le vert et le noir. Vous avez un peu de herbe de province. Il y a à peu près 5 g de sel, 20 g de levure fraîche, ou vous pouvez faire aussi la levure instantanée. On a 500 g d'eau et l'huile d'olive bien sûr. Donc on va commencer à préparer la pâte. Vous avez 600 g. On rajoute la levure, 20 g. Je vais mettre de côté le sel, voilà. Donc le sel, je ne vais pas mettre donc 5 g parce que n'oubliez pas que les olives sont un peu salées. Donc de 5 g de sel. Je rajoute de l'huile d'olive. Donc à peu près 6 cuillères à 7 cuillères de l'huile d'olive. Voilà. Je marche بالماء. Si je vois que ça manque d'eau, je rajoute, sinon j'arrête. La pâte terne, c'est bon, j'ai mis tous les 500 g d'eau que j'avais. Donc c'est bon, هايليك. نخليها باك تعجن شويه. Alors donc ما تعجنت لا باك تاعنا هايدي كيفاش تولي هايليك كل شويه تتلاصق بيان سور. دونك نزيد لها لي زوليف تاعنا avec les olives. Donc, كما قلت لكم نديرو les olives verts et les olives noires et un peu d'herbe de province. هذيك ونخلوهم يتخلطوا شويه مع لاباط، يدخلوا كامل مع لاباط. وهي تعجنت لاباط تاعنا، نحيوها نديروها dans un bol ونخلوها تخمر. هذيك نديروها في السالادية avec un peu de farine. دونك نحيوها هذيك الزيتون كامل دخل في لاباط. فوالا دونك حنا نخلوها تخمر. كي تخمر on va la façonner. Alors voilà notre pâte. Donc طلعت كما راكم تشوفوا. فوالا طلعت très bien. Donc on va la façonner. Voilà. Je vais un peu mettre la farine ici un peu. C'est ça. Alors voilà, donc de préférence, باش la pâte تاعكم ما تلصقش في اليد, il faut mettre un peu de l'huile. Vous pouvez la manipuler كما تحبوا. Donc je vais partager en deux. Voilà. En deux parties égaux. Hein? Donc on va l'ouvrir ovale. Il faut que tu comptes vraiment ovale. Voilà. نحلوها ovale هكذا. هيك. ما تكون رقيقة ما تكون خشينة. Alors voilà, حلينا la première partie de la pâte ovale. درناها dans un plateau. Donc on va la laisser monter. Hein, il faut qu'elle pousse. Et je vais faire la deuxième avec la même chose. Hein, نحلوها ovale هكذا. Voilà. ونحطها في البلاطو. فوالا هايليك تبدوها وتحطوها في البلاطو وتعاودو تسكنوها في البلاطو. فوالا دونك il faut que تجيكم فريمون اوفال. لو فوغاس لا فورم ديالو سي اوفال. هايليك نخلوهم يطلعوا. ها ils vont pousser juste une fois. donc بعد ما خمرونا دونك نديرو لهم دي زوفرتور هنايا هايليك هكذا باغ اكزومبل هكذا هايليك نحلو بيان بعد نديرو هنا
الفوكاس يجينا هكذا. فوق ديروا لي زوفرتور هايليك هايليك، حلوهم هكذايا. نزيدو لا دوزيام هايليك لا ميم شوز كيما درنا في الاولى. هايليك كيفاش تجيكم هايليك، تحلوهم شويه هكذا، حلوهم فوالا. دونك الباط مازالها تتلاصق مي فتحوهم شويه. essayez de les ouvrir un petit peu avec la coupate. Le four راني ديجا شعلته à 350 degrés. تقدروا تحلوه، تقدروا ديروا حتى 375 degrés. Donc pendant à peu près راح يدوم لكم واحد à peu près حتى 45 minutes، 40 à 45 minutes. Donc ما نديرو ني لي زو ني والو، كي يطيبوا نعاود نرجع لكم. اذا هاوليك بعد ما طاب قعد في الفرن ببغي 45 مينوت دونك تحمر بيايتو. دونك اذا كنزيدو له دوكا ان كوش تاع زيت زيتون من الفوق، نديرو له زيت زيتون هايليك هايليك pour lui donner un aspect brillant. هايليك pour le deuxième. دونك هاوليك درت له زيت زيتون من الفوق، جوست من ليجير كوش تاع زيت زيتون من الفوق. دوك نقدمها لكم في صحن التقديم. فوالا اون فيني نوتر بان فوغاس. دونك جيسبر بيان يكون عجبكم وعجبتكم الوصفه تاع اليوم. دونك سيو تجربوه في الدار، واذا كاش ما عندكم دي كيستيون ولا خلوهم لي في الكومونتير اي موا جو في ريبوندر. ما عليا ما نقولكم الا تبقاو على خير وللحصه القادمه ان شاء الله.